sama Asia. Aku punya mainan baru. Ini. Kita buka yuk. Hai guys, ada EOL sama kuda poni. Kotamen guys, kedudukan. Oh, ada bulaan guys. Ini ada bentuk bola. Duh, susah. Bukannya itu dulu. Habis kita buka. Aduh, ini kita lanjutin aja ya. Aduh. Ada bentuk bola. Kita buka yuk. Wow. Isinya ada balon sama kue. Ketemu lagi. Ya, kita buka dulu ya. Aku punya kue. Atasnya biru, ada seresan. Lalu bawahnya terus ada balon. Kayak bola guys. Ini ada balon warna biru gambar bunga. Kita tiup. Udah dulu ya unboxing mainannya. Kita buka mainannya. Tadi tuh gambar kuda poni sama EOL. Kita buka kuis sama balon.